Siapa yang ingin kaya? Saya. Siapa yang ingin kaya? Saya. Siapa yang ingin sukses? Saya. Siapa yang ingin berkah? Saya. Isu-isu butuh semangat. Oke. Allah itu ini dalam surat An-Najm nggih, wa annahu abhaka wa abka, wa annahu huwa abhaka wa abka. Allah itu yang membuat kalian tertawa, Allah yang membuat kalian menangis. Wa annahu wa amata wa ahya, Allah yang menciptakan kalian mati, Allah yang menciptakan kalian hidup. Wa annahu khalaqaz zawjaini dzakar wal unsa, dan Allah yang menciptakan kalian laki-laki dan perempuan. Allah yang menciptakan langit dan bumi. Allah hanya menciptakan kaya dan ayatnya tidak ada miskin. Wa annahu huwa aghna wa aqna. Allah yang menciptakan kalian kaya dan berkecukupan. Kata-kata miskin itu dinisbatkan oleh Allah dalam firman, yaitu orang-orang yang menerima derma. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha. Tapi pada dasarnya wa annahu huwa aghna wa aqna. Allah yang menciptakan kaya dan Allah yang menciptakan berkecukupan. Berarti miskin itu satu perilaku atau karakter. Karakter. Ada orang yang punya karakter kaya, ada orang yang berkarakter miskin. Ya gini, hemat pangkal kaya, boros pangkal miskin. Orang kaya itu kalau punya uang, nanti tak terangkan, mungkin enggak sekarang ya, besok rutinan ke depan tak terangkan. Orang kaya itu perilakunya kayak apa sih? Gampangan ini, wong sugih, wong sing punya perilaku sugih, karakter sugih kaya, itu biasanya nek duit-duit iku mikir, kita dodolan apa ya? 10 juta kita kulaan apa ben iso dadi 20 juta. Itu karakter kaya. Abdurrahman bin Auf itu ketika beliau hijrah dari Mekah menuju Madinah, dia bersaudarakan oleh Rasulullah dengan sahabat Ansar, meninggalkan istrinya, meninggalkan semua hartanya, kekayaannya, ditawani. Saya punya kebun sekian, kamu miliki yang separuh, Abdurrahman. Abdurrahman tidak mau. Saya punya istri 4, kalau kamu mau tak ceraikan 2, yang 1 untuk kamu, Abdurrahman. Abdurrahman enggak mau. Tunjukkan saya di mana pasar. Akhirnya dituduhno pasar Madinah. Abdurrahman di Madinah sebentar ya sugih neh. Perkara dhek duwe duit tak nggo kolak napa iso dadi pira. Itu karakter kaya. Ada orang punya karakter miskin. Karakter miskin ini duwe duit sithik 5 juta nu mikir ngene iki tak nggo tuku Nmax kurang piro. Dadi sing dipikir tuku apa kurang piro ngono. Akhire ngredit bulanane piro. Terus jahitane sepi. Sing dienggo bayar apa lah, itu karakter apa? Miskin. Makanya kita hari ini membahas tentang formula membangun kekayaan, bagaimana cara orang itu kaya. Karena pada dasarnya huwa aghna wa aqna. Allah yang menciptakan kaya dan Allah yang menciptakan kalian berkecukupan. Berarti kalau kepribadian kita benar, karakter kita benar, insya Allah akan terus kita dalam berkecukupan. Nah, saiki ngene. Ki wong lanang gak ning to, aman. Karena ilmu iki kudune sing wong wedok Mas, sing ngerti Mas. Wong lanang gak ngerti gak apa-apa, wong lanang tujuane golek duit. Jawab bareng-bareng, bojone sampeyan duwe dhuwit 100.000 sedina karo 50.000 sedina cepet sugih ndi? Penghasilane sampeyan, penghasilan bojone sampeyan 100.000 karo 50.000 cepet sugih ndi? Jujur. 100.000. Oh, 100.000. Rungokno Mas. 250.000 karo 50.000 cepet sugih ndi? 250.000. Oke. 500.000 karo 100.000 sehari. Milih ndi? 500.000. Oke. Nek sabar ya wong lanang-lanang iku sabar. Iku karakter asli wong wedok ngono Mas. Mane sampean nek kepengin bojone nurut gampang. Cukupi sajene nurut. Bojo pokok kon taat, wong sajene ora cukup pokok kon taat.
Apakah benar seperti itu? Ternyata tidak selamanya. Saya bisa membuktikan. Aku duwe kanca penghasilan sedina 300.000. Tahu mampir omahku iku oleh 250.000. Biasane Mbah ngene iki sedina 400.000 Mbah ngene iki. Biasane sedina 400.000 ngene iki ora oleh hasil. Lah ora oleh hasil sedina ini oleh pira? 150 itu ora oleh hasil jere. Saat iku aku masih jualan jamu nek gak urung-urung jilbab, belum jilbab. Itu penghasilanku 50.000. Bojoku iku syukur Masya Allah 50.000 mergawe dhewe. Tapi ternyata 50.000 satu hari 3 tahun 2007 sampai 2010. Itu 2010 satu mobil. Sing koncoku penghasilane 300 sampai 500 dino. Sampai saiki yo urung daftar kaji yo urung tuku mobil. Berarti sing salah gajine apa kepribadiane? Berarti kaya itu tergantung bagaimana kita bersikap terhadap uang. Makanya dalam Al-Quran ada wal yaktub bainakum katibum bil adl. Kalau mengadakan transaksi apapun catat. Kulaan catat, kain sing bojoku catat, gaji karyawan berapa catat, opo ae catet. Nikah ya kudu nek nikahan ya kudu dicatat. Nikah gak dicatat dulu. Tinggal merit terus apa sing tanggung jawab. Catat. Nah, ini kita mengajarkan formula itu hanya tentang pencatatan. Pengalokasian dana nek duitku sakmene iku terus digawe apa? Terus gaya hidupku kepriye? Aja sampai tiang lebih apa? Pokoknya pengeluarannya lebih gede timbang oleh lho apa jenenge? Dah wis apal lho ngomong. Apa? Besar pasak daripada tiang. Antarane sing metu karo sing mlebu gede sing metu. Ya bro. Oke. Iki sing dihitung penghasilannya sapa? Ngamuk ya. Oke, piro? Kira-kira cara sampean bayangno nu penghasilannya satu hari berapa? 100.000, 200.000? 50.000? 50.000. Tapi ki rahasia ya, maksudnya ngene. Uang istri itu untuk istri, uang suami, ngene, uang istri milik istri, uang suami milik istri. Rungono sing lanang yo. Jadi uang istri milik istri, uang suami milik istri. Ora dia apa golek. Ore. Berapa? 50.000. 50.000 ini penghasilan saya ketika tahun 2007. Pas awal-awal menikah. Penghasilanku 20.000 tahun itu. Nek sing karyawan ngerti bahwa di samping kesibukan ngaji, awan sore bengi ngaji, sore awan bengi ngaji, ternyata mulai 2007 itu kita sudah membangun banyak bisnis. Mas Soki itu pernah tahu takjak bakul kerupuk lele atau pedik biasanya, nggawe produksi kerupuk lele sampai berapa terpal itu kirim ke Bravo, Samudra dan sebagainya. Tapi karena pada dasarnya bisnis is cash, bisnis adalah cash, karena uangnya jarang, cashnya nunggu akhir bulan, ya tak pray. Setelah 2007 pekerjaan saya itu terapis, nambani wong sakit-sakit 2007 itu. Akhirnya saya baca kitab Ihya Babul Kasbi, bab menerangkan tentang pekerjaan. Di situ termasuk pekerjaan-pekerjaan yang dimakruhkan adalah pekerjaan yang mengandung najis atau darah. Jadi gelaput telek, gelaput geteh itu makruh. Makanya terus karena saya pekerjaan bekam tak tinggalkan. Akhirnya setelah itu bakul merico, bakul teri, kolak dari sarang Rembang, tak delek ning toko-toko. Banyak peminat, tapi Pak Kajinya yang sana nggak amanahnya itu nggak tahu tapat waktu. Lagi ini pekerjaannya karo santri, karo masyarakat, sampai omongan nggak genah kan ya saru. Akhirnya tak hentikan karena orang itu harus jujur. Yang
Selanjutnya terus bakulan pupuk, lele dan lain sebagainya. Dan yang membuat cepat bertumbuh adalah tahun 2009. Ketika itu awal merintis bisnis jilbab. Sampai hari ini ijek berkaitan dengan benang, kain dan lain sebagainya, dan kalian alhamdulillah terlibat di perusahaan kita yang sampai hari ini alhamdulillah kena nggawe pondok, kita mandiri. Jadi terima kasih untuk semuanya ya. Jadi sekali lagi sampean kerja di sini itu insya Allah setiap keringat iku nek diniati ibadah iku wong asile yo bangun pondok, asile yo dari kita ingin bangun 4 lokal tahun ini alhamdulillah jadi 8 lokal. Itu kerja kerasnya sampean juga, andil besar sampean juga. Lah 8 lokal sekarang selesai, sudah finishing semua, sampean ke sana pangkling sudah. Sekarang buat lantai 2. Hari ini insya Allah lantai 2 ruang itu pilarnya sudah selesai. Itu dari mana? Yo berkat barokah sampean ngiwangi-wangi kerja, melok jahit, melok motong, sampai kabeli piring melok kepotong. Ya enggak apa-apa, itu proses lah. Kita berawal dari penghasilan 50.000. Saat penghasilan kita 50.000 itu, bojone apa klambine bojoku karo kotak sing ning jero kamar iku padha jumlahe. Ini ada kotak ya, sediakan kotak. Ini untuk apa? Untuk 50.000 ini nanti kemana? 50.000 nanti kemana? Oke. Masternya dulu, Mas Irfan. Umpama sampean sedina 50.000 ngono. Mbok nggo apa? Sedina 50.000 berarti sak wulan piro? 1 juta. 1,5 juta. 1,5 juta. Kuwi mbok nggo apa kira-kira? Nggo apa lho? Rokok. Lho. Nggo tuku rokok. Ki karakter miskin apa kaya? Nyantai to karakternya. Iki soalnya konconan karo aku, melu aku kawe cilik dadi ya uripe bahagia terus. Ora tau mikir beban. Memang kunci sukses itu bahagia. Oke, 50.000 itu yang perlu diingat adalah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidup sholat sesungguhnya sholatku, ibadahku, matiku, hidupku semua untuk Allah. Jadi manusia diciptakan itu untuk ibadah. Berarti kalau kita punya uang itu untuk hidup atau untuk ibadah? Ibadah itu kuncinya. 50.000 itu langsung ingat Allah. Pertama, kotak pertama harus didahulukan. Iki nek sampean gak dahulukan, Allah aku sedekah yo ngenteni nek cukup sampai mati ra ngerasa cukup. Yang pertama, karena kita hidup itu untuk ibadah, berarti kita punya uang sedikit pun. Yang pertama ingat Allah. 50.000 kalau infaknya, zakatnya, iki latihan wong medhit apa latihan wong luman? Luman. Nek luman 10%. Nek medhit 2,5%. Lah nek sak ngisore medhit iku apa jenenge? Bakil. Iku wis ora diitung blas pokoke. Gusti Allah nguritit. Nguritit. Sampai duit entek nggo tombo, tit, sampai duit entek nggo dandan mobil, tit, sampai duit entek nggo dandan motor, tit. Terakhir, oleh duit itu ora eling pengiran dhisik. Oke. 50.000 iki nek 10%-nya berapa? 5.000. 5.000. Ini satu hari loh ya. 5.000 berarti cek neng piro? 45. 45. Baiklah. Mas Irfan baru oleh duit 50.000. Terus ngomong, "Dik, salatku, ibadahku, hidupku, matiku semua ini untuk ibadah." Berarti 50.000 kudu sing 5%, 10% 5.000 ki wis Allah aja utek-utek. Lebokno kotak tulisi Allah. Klik wis gak leh utek-utek. Sedekah kok seidik men 5.000 ya aja wayah kuwi to nek ngetokno kok wayah akhir bulan. Akhir bulan kok seidik men ya ngenteni 2 wulan lagi enakno wong.
Oke. Sakwise kowe mikir Gusti Allah, ijek ning kotak telu. Sing mbok pikir apa? Blonjo. Mangan. Ya iku penting. Jadi iya, wong ora mangan ya ora iso ibadah. Nah, berarti kotak sing nomor loro kebutuhan. Mulane iki sing nganten anyar praktekno tak jamin. Sing nganten anyar utawa sing gum nikah praktekno. Nek wis kadung keblowok ngene iki aku ora ro ya. Pertanyaannya mesti angil soal keblowok ini memulai. Nah, karyawan BPJS kan terbanyak kan ya cek perawan karo nganten anyar. Oke, iki Allah. Sing kene kebutuhan. Iki kebutuhane wong wis omah-omah to wis to cek nganten anyar. Nek wis omah-omah aku ora melok-melok lho ya. Soale 50.000. Lah nek wis omah-omah yo 200 piro. Oke, kebutuhan. Sak omah isine piro? Nganten anyar ya loro. Mas Irfan telu yo. Cek enteng telu. Sekolah SD yo gratis. Berapa 6? Allah memberi banyak pada orang yang butuh banyak. Ini diyakini Allah memberi banyak pada orang yang butuh banyak. Sampean 6. Aku 100 sekitar 170 wong kebutuhanku. Kebutuhan sing 23 gaji ayo we. Gajimu paling sithik piro, Kang? 600 paling sithik. Oh iku karek ngitung. Tapi cukup karena apa? Allah memberi banyak pada orang yang butuh banyak. Maka luaskan niat, enggak apa-apa, keluarga banyak enggak apa-apa. Nek perlu banyak anak, banyak rezeki. Sampean zaman Joko cukup to ora, Mas? Zaman Joko urip luntang-lantung ngalor ngidul mergawe cukup enggak? Cukup. Ngingoni cangkem sitok cukup. Terus rabi petuk Mbak Ela, ngingoni cangkem loro? Cukup. Dek, aku gak nyongko Dek ngingoni cangkem loro cukup. Jebule saiki cangkem loro cukup Dek. Ayo nggawe cangkem cok engkas. Bareng dadi cangkem cok kas. Cukup ta ora? Cukup, bahkan lebih. Nah, berarti yo rayu neh, Dek. Cangkem cok gas ketek cukup nih, Dek. Allah memberi banyak pada orang yang butuh banyak. Pagi ini kita luaskan niat. Jangan niat hidup sendiri. Nggih. Makanya mungkin sampean tuku mobil nubruk wit iku mungkin tujuannya nggo usung-usung kudung tok. So diluaskan niatnya, ya Allah mobilku ki jadi ya Allah. So aku ape ziarah ngejak bocah-bocah, ya Allah aku ape ziarah ape ngejak yekmu, ya Allah aku ape ziarah ngejak Pak Yai, ya Allah, ya Allah. Jadi jaga ya Allah, jaga ngono. Jadi diluaskan niatnya. Aja kok ngusungi kudung. Lho mobile Pak Yai dhewe ora tau ngusung-ngusung kudung, nggo ngaji terus. Oke. Kebutuhan. Cangkem telu. Oke, cangkem telu 40. Gampangane beras 3 cingkir, nek mangan ping 3 6 cingkir cukup to ora? Cukup, 6 cingkir. 6 cingkir kan ning 1 kilo enggak? Gak ono. 6 gelas. Berarti kira-kira kebutuhannya piro ki? Sedina blonjo 20.000 cukup? Mangane, kebutuhan mangan, kebutuhan pokok dulu. Aja mikir lipstik, aja mikir bondeng dhisik. Kuwi keinginan. 20.000 cukup belum? Cukup, oke. Ning Manyang Kawis insyaallah cukup. Iya. Oh. Iya. Jajan anak ana dhewe neh. Ki 20.000. Berarti 30.000 masih berapa? 30.000. 30.000 masih 20.000. Ini rihlah itu jalan-jalan jajan nang alun-alun sak pituru rihlah iki tabungan. Dingin-dingin ya. Menabung pangkal kaya.
Berarti orang yang kaya adalah orang yang punya tabungan. Itu kunci, bukan hutang. Nek gak utang terus konti cementele. Lah urip kok digadekno. Berarti hidupmu kamu gadekan. Pokoknya prinsip fundamentalnya wong sugih berarti wong sing duwe tabungan. Kenapa harus punya tabungan? Soalnya sawaya-waya watuk, sawaya-waya pilek, sawaya suntik, sawaya dempulno, sawaya-waya sawaya-waya, dan itu pasti mendadak mertua mati, mendadak wong tua mati, mendadak dulur mati, mendadak musibah itu mendadak. Makanya kita punya tabungan. Orang yang terlilit hutang itu bukan orang yang bisnisnya nggak lancar. Bisnisnya lancar, Mas. Proyek ini oke, mergawe gini oke, lancar. Kenapa mereka terlilit hutang? Lah, karena dia menggadaikan hidupnya dengan banyak hutang. Jadi nggawe omah, utang. Tuku motor, utang. Tuku lipstik, utang. Tuku HP, utang. Dari pekerja lancar, bayar utangnya lancar. Plek, tiba-tiba istrinya maruk rumah sakit. Jas. 1 bulan di rumah sakit. Sudah punya tanggungan dan pas-pasan. Apa yang terjadi? Hutang lagi yang lebih besar dan tidak bisa nyaur. Benar? Jadi kuncinya 50.000 ini bisa membuat orang kaya. Bisa. Syaratnya tabungan dan riklahnya disesuaikan. Riklah itu duit jajan karo duit jalan-jalan. Duit 50.000 bendino KDS. Aku sedino gak mangan donat matoh keri. Wis. Aku sedino gak neng berabu rasane. Oke, disesuaikan antara jalan-jalan dan tabungan, termasuk jajane anak, termasuk ini harus disesuaikan. Tapi aja medhit nemen, ya aja boros nemen. Jadi kudu seimbang. Nah, caranya keseimbangan seperti ini. Oke, riklah. Nanti kalau kalian itu kerjanya bener, nabungnya bener, cara ngaturnya keuangannya bener, riklah tak jamin iso ning Malaysia, ono Singapura, iso. Karena apa? Karena ini numpuk. Kalau penghasilan semakin besar, nanti tak ajari. Oke. Sampean duit 20.000 dari sisa kebutuhan dan untuk sedekah ini, kira-kira sing mbok nggo jalan-jalan iku sedina piro? Nanti kebutuhannya nanti kelihatan. Iki aku mampuku neng alun-alun Jenegara iki sak ulan ping piro mampu lihat. Ketok nanti kelihatan. Iki apakah saya pertama punya uang 50.000 ini tak tabung pokoknya sing khusus nyeneng anak bojo 2.500. 2.500 berarti nek 2.500 aku sedina iki kemampuan tuku baksoku 2.500. Nek dipaksa lebih tabungannya kurang. 2.500 lah nek sak ulan 500 15.000 berarti 75.000. 75.000 iku sak ulan nek doro iso ping pindho, bebek iso ping pindho. Lah nek bakso iso ping piro iki? 5.000 lho. 5.000 lagi 10.000 wong loro, 10.000 ala iki ping 7 nek bakso iki. Nek bakso nek Jat Mikolo ya 5.000. 15 kali. Wis sering apa urung iki? Wis mayar lho. Asline. Cuma kadang-kadang wong gak betah. Makanya kemampuan kita, kalau penghasilan kita 50.000, maka 1 bulan cukup belanjakan 75.000 untuk happy. Nukokno jajan anak kepingin lunga ning kutha. Kerja terus ning omah terus. Urip kok ngono men. Kanjeng Nabi ku nek kemis ku jak jalan-jalan bojone. Lane kene apa dina kemis ngene iki aku iso ngaji kok bojoku tak jak jalan-jalan. Jam 10:30, jam 10 mau ning ndi kok. Karena apa? Ihyae libur, bocah-bocah ngaji libur, sore burdah, aku iso metu bojoku mbuh ning ndi. Sampai uang jalan-jalan iso teko Malaysia.
Mestinya anak bojoku kabeh tak tukokno tiket. Karena apa? Yaitu uang rihlah, tidak menzolimi ini, tidak mengambil ini, tidak mengganggu itu. Paham maksudnya ya? Bojoku kok nyambut gawe terus. Mulane lambung. Ya disenengno juga, makanya ada uang cetar rihlah, paham ya? Bojoku matun tandur. Matun tandur. Disenenge kapan? Yo aja terus nangis toh. Wis iki ngaji tujuannya kan ben fresh ya. Oke. So, nganten anyar bojomu ulang ini. Ngono lho ya. Wes. Bapakmu mergawe ben, makmu mergawe ben, awakmu beda. Kan ini nul, biasa hari Ahad. Kok boros men? Tidak ada yang boros ketika semua sesuai dengan. Loh, Kang Toha lho. Tekon dindi ngono ki duweke piro gak yo entek engko aluk nggo nyumbang masjid aluk. Lho nyumbang masjid ya wis to. Pondok ya wis to. Gaji guru ya wis. Lah kok pelesiran wani dienggo sedekahno? Sedekah. Pelesiran ono jatahe dhewe. Jangan mengukur sepatu orang lain dengan ukuran sepatumu. Paham ya? Oh. Bukan berarti orang yang kono terus boros, bukan. Itu boros menurut kamu. Tapi menurut dia sudah sangat hemat. Pernah Abdurrahman bin Auf itu pelananya itu dari bahan yang sangat mewah dan para sahabat yang lain itu berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah itu Abdurrahman bin Auf itu boros. Pelananya, kudanya sepercoro saiki mobil mewah nune mawah. Jadi Kanjeng Nabi, Abdurrahman bin Auf ngono ki lho wis ngempet. Wis ora boros pol. Karena apa? Dia bisa lebih dari itu. Oke. Berarti 30.000 tambah 2.500, 32.500, duit tabungan piro? 17.500. Lah. 17.500. Kalau bulanan 5.000 untuk sedekah, untuk infak 5.000 kali 30 berarti berapa? Iki gajinya bulanan apa harian Mbak Elan karyana sini? Bulanan. Berarti 5.000 kali 30 berarti berapa? 150. Oke, 150.000. Sampai sedekah 150.000, dikasihkan 3. 1 anak yatim, 2 orang miskin. Keren nggak kira-kira? Keren, wes lumayan to, lumayan. Tapi iki biasane nek soleh duit 50.000 iki lali. Keren, waduh wong ahli sedekah bisa. Ini perilaku kita ya, 150.000. Kebutuhan 20.000 ping 30 piro berarti? 750.000. Iki wis tuku beras, tuku blonjo, tuku anu, cukupi sak wulan. Blek. Ta 2 minggu blek wis. Sayur asem. Kemis jangan menir. Selasa lodeh. Rebo rada enak sithik iki. Ote-ote karo apa? Kemis, wes. Wayahe jajan ning jaba nggo dhuwit bakso iki. Jumat, pas. Terus kemampuan kita 75.000. Tabungan 17.500. Oke, 17.500 kali 30 berapa? Aja nyawang tok to ditung to. Hah? 17.500 kali 30. 525. Ternyata kita sudah punya tabungan 525.000 satu bulan. Ini kalau kali 10 bulan saja itu kita punya tabungan 5 juta. 5 juta itu kalau mentalnya orang kaya itu punya tabungan 5 juta itu diambil setengah, 2,5 juta untuk latihan dagang. Di scale up, dilipat gandakan. Walah, ya aku njajah setahun oleh tabungan 5 juta. 2,5 juta ki ape latihan all sopan cah tak nggo online.
Melok ngedol-ngedol nopo topo kuno gebyok-gebyoke sapa tak dol kuno. Watu krecake sapa tak dol kuno. Iso kolakan apa madu to apa jret. Ning kok Bima Nusa Tenggara Barat ning kono akeh jaran ape tuku apa ape kolakan susu kuda liar. Tak dol ning Jenogoro. 2,5 juta bisa berlipat. Maka dalam waktu 3 tahun tak jamin lebih dari 50 juta. Dan ini saya lakukan selama 3 tahun. Setelah punya tabungan, pertama tabungan saya itu 9 juta. Dari 9 juta itu tak puter, yang 5 juta tetap untuk tabungan, yang 4 juta tak buat bisnis yang lain. Selalu seperti itu. Sekarang misalkan ada sekian juta di rekening, maka separuhnya tak ambil untuk apa? Investasi. Maksudnya investasi buka bisnis baru. Tidak hanya di sini. Sekarang ada ini. Jadi targetnya tahun 40, maksudnya ketika umur saya 40, Kanjeng Nabi sudah mulai dakwah. Maka pada umur ke-40 saya fokus tidak di pekerjaan. Pekerjaan tak serahkan saja. Saya fokus dakwah. Dan ternyata betul. Pada saat usia saya 40 tahun, tuyule wis akeh. Bareng-bareng berjuang. Namanya umurnya bro? Wah, karek setahun. Ki sedelong ka setahun kas wae lah. Karo aku ngalor idul ku tasbih. Alhamdulillah. Nyupir rono aku. Setahun perusahaannya digebut, garmennya digebut, nanti tidak menjadi workshop baby jam. Jadi garmen besar. Garmen elo itu kan ya ora. Atau garmen apa Irfani, wah keren. Bisa toh mestinya. Workshopnya tidak menjadi workshop, jadi garmen besar. Iki kata jahit lagi jiro lupat monem tua luwalu. Kalau sampai duit tabungan yang separuh untuk beli kain lagi, ditikel no maneh, dienggo jahit maneh, seperti itu terus. Kira-kira nggak nunggu 2 tahun untuk cepet. Berarti huwa aghna wa aqna. Allah menciptakan kalian kaya dan Allah yang menciptakan kalian berkecukupan. Seandainya Allah mentakdirkan kita, misalkan maaf, lagi duwe tabungan sithik loro, Allah cinta kalian. Ketika lagi ene musibah ngene, berarti Allah menginginkan kita untuk berqanaah, akna, berkecukupan, merasa cukup. Aja terus kemrungsung. Tanggane tuku kulkas, ndredeg. Tanggane TV, tuku TV, templek, ngejer. Tanggane tuku Xenia, semaput. Tanggane tuku Fortuner, digone rumah sakit. Itu. Karena apa? Dia nggak merasa qanaah dan berkecukupan. Ada pertanyaan, Mas? Ada yang ingin tanya? Jadi ini formulanya seperti ini. Kalau kita punya uang 100.000, ya cara ngitungnya seperti ini. Kalau kita punya uang 50.000, ya caranya seperti ini. Yang pertama kita ingat siapa? Allah. Nek angel gawe kotak, Mbak. Bojoku biyen yo gawe kotak. Kotak cilik ditulisi Allah. Oleh bulanan cah kanggone Mbak Ela ki cah pira 750. Oh, berarti sing 75.000 lebokno kotak. Jebret. Iki aja utik-utik, Bu. Utawa ini adalah investasi akhirat sampean. Sedekah tidak harus untuk orang lain. Kerabat itu sedekah terbaik. Kasihkan orang tua. Kasihkan mertua. Kasihkan pondok, kasihkan anak yatim. Kalau 1 juta berarti yang 100.000 ki piye ya 100.000. Nyangoni ponakan cah, apa nyangoni wong tua, nek wong tua gak seneng dikek dhuwit wong butuhan wis apa-apa aku ya wis 50.000 nanti di jangan bulan ini, nanti bulan depan biar untuk akeh. Oke. Pertama untuk siapa? Allah. Terus dikalkulasi kebutuhan kira-kira piro. Waduh, anakku sekolah ning SD wis gratis. Saiki karnaval kena corona gratis. Ora tuku buku wong saiki online.
Pulsa wis ditukok sekolahan. Wah, wis. Kebutuhanmu karek mangan tok. Dianggarkan sekian. Lah terus lipstiknya konti, Pak. Ambilkan uang rihlah sedikit-sedikit. Dari rihlah ini uang sing kanggo poya-poya lho duit rihlah. Glowing boleh nek bojomu rido. Karo duit eneng. Nek ora eneng, ora sen nyetoti bojo. Wae turu cuwetoti glowing, Pak. Aku lho isin tangga-tanggaku wis ayu-ayu, Pak. Lah yang bojo ngedos gak karo-karuan sing wedok glowing. Ketika istri suka glowing, biasanya suami gulung kuming. Iya, ngono Om ya. Oke, pertama untuk Allah, kedua kebutuhan, ketiga untuk rihlah. Terakhir untuk apa? Tabungan. Iki nek sampean nganten anyar utawa urung nikah, ilmu iki sampean ugemi. Duwe kotak papat ning kamar. Kotakku wis ramot, Pak Yai, galon. Si Allah lebokke. Bar galon, sok ben tuku ning ngene Mas Antong Gresik. Apa? Sing kuncinan lho. Brankas. Sampeyan omahmu buk bangun, dhuwur dadi garmen, ngisor dadi omah, wis brankas ora galon maneh. Paham ya? Selama ini sampean seperti ini enggak formulanya kalau punya uang? Lah piye? Eneng dinggo gak neng golek, eneng dinggo gak neng golek. Sampai mati yo ngono terus. Bojomu wis mbok ulang ngene iki. Piye orang mumpung cek nganten anyar. Paham nggih? Aja sampe. Lah yo, pokok eneng ya dinggo, ora eneng golek. Makanya setelah surat Tabarak Allah bersumpah menggunakan nun wal qalami wa ma yastur. Nun wal qalami demi pena. Berarti urip demi pena. Paham ya? Jadi penting seperti ini tuh penting. Makanya sering Pak Yai kalau kita bermimpi yang tidak mungkin boleh. Mimpi saya misalkan pondok itu nanti Al-Ghazali 1 sampai 6 itu lantai 3 semua. Itu biayanya berapa miliar? Hampir 50 miliar. Seakan-akan tidak mungkin. Kita boleh bermimpi yang tidak mungkin, tapi cara meraihnya harus mungkin. Jadi mimpinya boleh tidak mungkin, tapi cara meraihnya harus mungkin. Saya bisa kaya, Pak Yai? Bisa. Kalau kalian bisa menerapkan formula seperti ini. Ora peduli gajimu sithik. Akeh nek cara hidupnya enggak seperti ini, berapapun kurang. Paham Mas? Aku nang Malaysia pirang-pirang tahun gak duwe centelan. Ya ora duwe centelan. Wong bocor. Piro-piro bablas. Dan penyakitnya biasa nih kena OKB. Ngerti OKB? Orang kaya baru, akan istilah terusan. Iki akan istilah terus lagi gitu. Wes ngono nek kena mobile tinggu ziarah. Junggu usung-usung kudung ae. Ada pertanyaan? Iki sing wis kadung anake akeh, butuhane akeh aku ora melok-melok lho ya. Marai contohmu 50.000. Lah nek wis rumah tangga contohmu yo 200.000. Dalam? Oke, tak baleni ya. Ini formula membangun kekayaan. Siapa yang siap kaya? Saya. Siapa yang siap sukses? Saya. Siapa yang siap berkah? Saya. Siapa yang siap melimpah? Saya. Optimis. Cara meraihnya bagaimana? Ini yang disebut ikhtiar. Rizki kan ada 4 di antaranya yaitu rizki ikhtiar. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Iki sing gong nikah insyaallah. Malam pertama
Saya setelah malam pertama itu istri tak briefing ini semalaman. Engko sampean yo ngono. Bar qabil tu nikah wa tazwija masuk kamar kayak papan tulis. Mas, rungokno, Mas. Apa to dik rundingan, Mas. Jadi harus satu frekuensi, harus tahu cara hidup. Karena ketika dapat uang 50.000, sedekah 5.000, dek butuhan rong cukup kok wis mikir uang. Siapa orang yang kaya? Orang kaya itu orang yang peduli sebelum Anda mikir diri Anda sendiri. Makanya kotanya pertama dicukupi sampean karo pengen. Sedekah kok ngenteni sugih, yo nek sugih. Sedekah kok ngenteni duwite akeh, yo nek duwite akeh sampai mati ra sedekah. Tapi Allah duwe sunatullah, prilakune Allah, jenenge sunatullah perilakune Allah. Iku wong ahli sedekah dilalah ditambahi 5.000 manja bil hasanati falu asyru amsalia, dilipat gandakan 10 kali lipat, 70 kali lipat, 700 kali lipat, masuk rene. Dadi nek kene akeh, kene akeh. Dikei karo Gusti Allah keberlimpahan. Eneng ae order. Corona Mbak, gak neng penggawean. Alhamdulillah, aku saiki yo motong dhewe. Ngene iki tambah angel kabeh kok. Alhamdulillah yo. Ngene iki yo aku saiki yo tambah mandiri yo saiki yo apa-apa kok dhewe. Apa? Dari sini menuju ke sini. Lah nek sini akeh, kene ketut. Nek kene ketut, kene ketut. Paham nggih Mas Teh? Berarti yang diutamakan mana? Allah, kemudian kebutuhan dan lain sebagainya nanti ikut. Wong pelit, insyaallah. Wong pelit itu kene gak ketut, kene ruwet. Iki ra tau. Pingin mandasi omah kalau sampai bojone ra tau oleh masak sing enak, kerupuk karo sambel dik, pingin mandasi omah. Ngempot. Omahe dadi sing wedok mati. Sing lanang rabi neh, ayo piye? Makanya hidup itu harus guyu. Ya, makanya ini formulanya harus untuk Allah, kebutuhan, rihlah dan tabungan. Lah, nanti untuk Allah ini banyak fungsinya. Untuk orang tua, mertua, anak yatim, sedekah, untuk beasiswa santri, banyak. Dan ternyata kita belum banyak melakukan yang mestinya kita lakukan. Di suara banyak kebaikan yang belum kita kerjakan. Walaupun sampean ekrek cet, ya muga-muga diganjar karo Gusti Allah. Iki nggo bangun pondok. Net, iki nggo gaji guru net. Walaupun di situ. Tapi dari penghasilan jenengan, formula seperti ini insyaallah membuat jenengan siji mesti ayem. Perkara urip tertib teratur. Ora kok piye anu Mas. Montore ganti Mas. Saiki iku sekupi boleh anyar Mas saiki Mas. Selebore anyar, piye ganti Mas. Lah ya wong montor ya sik kena ditumpaki kok njaluk ganti. Bitmu iku. Bite wis ra kae ya Mas, wis taun piro ngene iki ganti. Pokoke nek jek mlaku ya kuwi Dik, nek pengin tuku ya dhuwure mobil misalnya. Jadi urip utuh tertib. Oke. Ini apa dihitung pisan sing wis rumah tangga? Ya nganggo nganteni anyar to ki. Sing rumah tangga piro berarti? Piro? 200. 200 wis luwih prasaku. Nek mayang kawe sih 100 wis luwih. Penghasilan enggak ada. 50.000 enggak ada. Gak ono, berarti njaluk ngitung piro ki? 150. 75. Pitu limo. Oh, pitu limo. Lah, ya wis dinikmati, disyukuri. Piro-piro lah insyaallah cukup. Bersyukur. Tapi nek muni bersyukur aja karo ngenes to ya. Ya bersyukur tenan kok. Bersyukur kok karo rodok ngenes ki piye ya. Bersyukur tenan, sing ikhlas, sing ridho. Wong petune ilmu lagi saiki iki.
Oke, nggak apa-apa. Sebenarnya mudah loh. Lah, kata kuncinya ilmu ini formulanya hanya untuk pengusaha toh. Karena nanti sampai tak ajari. Ada ilmu itu namanya ISIS, iling-ilingan ya. Ini formula kaya yang selanjutnya. Piro-piro lah penghasilannya sampean. Diterapkan seperti ini. Untuk Allah 10%, untuk kebutuhan secukupnya, untuk rihlah 2,5%. 2,5% misalnya sampean duit 1.000, 2,5%-nya berapa berarti? 10.000 bagi 4 2.500. Jadi nek penghasilannya 1.000 nggo jajan 2.500 dhisik. Sabar dhisik. Aja langsung giyebut oleh 1.000 ayo tuku welut berkutuk. Oh iya. Oke. Lakukan ISIS. ISIS ini satu sing penting duwe penghasilan namanya income. Income. Bojone sampean piro-piro penghasilane? Piro-piro lah sing penting dia penghasilan. Disyukuri, yang penting ada pemasukan. Setelah duwe pemasukan, iki jenenge koncoku ki, jenenge ISIS. Tak gawe income, setelah income duwe pemasukan, fokus saving. Ingat, saving itu apa? Nabung. Bukan fokus hutang, bukan fokus nyicil, bukan fokus ngredit. Fokusnya apa? Nabung. Yang ketiga, tabungan digunakan untuk apa? Investasi. Untuk kerja apa? Tapi bisnis. Nek pengen cepet sugih. Ayo bisnis saiki yo angel. Ya, nek sing jek nom-nom, kita dari semua karyawati kita, dari semua teman-teman yang ikut bantu kita, tetap dipinterno. Mbak Ela ping piro dipinterno. Cah-cah sing Bojonegoro setiap saya ngisi kelas bisnis dan teman-teman ngisi kelas bisnis, sampean diundangi nggak kira-kira? Diundangi toh, ilmunya dipaparkan. Lah dene buk praktekno karo ora gak karek. Cuma bahasane Inggris kabeh to Pak Yai ya wis bejomu sekolah ning kene wae. Oke. Punya penghasilan, fokus nabung, kemudian investasi kerja. Yang terakhir ini yang paling dominan. Simplicity. Simple, hidup semurah mungkin. Hidup. Saya punya teman, ini asli cerita, orang Bojonegoro, perempuan juga. Alhamdulillah sudah nikah 2 atau 3 kali. Penghasilannya cerita saya paling sedikit satu hari itu 5 juta. Satu hari penghasilannya berapa? 5 juta. Jualan pupuk ilegal, jualan pupuk legal sing izin neneng, sing ora izin neneng, jualan banyak. Satu hari penghasilannya 5 juta. Kira-kira sugih apa ora? Sampean penghasilan 5 juta? Sugih ora kira-kira? Terus mbok nggo apa? Wong kakean duit iku ya stres lho. Mulane sampean gak patek duwe duit, alhamdulillah. Iku wisite sampean ngelola sakmono kuwi. Lah, koncoku ki penghasilan 5 juta. Kenapa ketemu saya? Karena dia hampir bunuh diri karena nyimpen uang yang punya hutang 15 M. Ya, yo penghasilan sedina 5 juta kok duwe utang 15 M. Kenapa? Karena dia tidak simplicity dan tidak saving. Dia punya penghasilan tapi tidak nabung. Dia kerja ya, tapi hidupnya mewah. Sarapan lo sarapan. Kalau enggak di Aston yang sekali sarapan 1,5 juta, gak doyan mangan. Sampeyan terima pecel 2.500 ngono Mbak Tum, games. Syukur. Bojomu mbok tukono pecel cek doyan. Syukur ahlul jannah ngono kuwi.
Engko disayang Dik, alhamdulillah Dik pecel cek doyan. Hidup semurah mungkin. Jadi ini bisa punya penghasilan, seneng nabung, diubetno pekerjaan, kemudian hidup semurah mungkin. Klambi. Klambi ku ki regane piro? Ora ono 70.000 biasa. Tak nggo mulang ngaji, tak kocro, ayo biasa. Apa bedane? Tapi kok yo ngirit temen yo ora, yo ono sing rabani barang yo biasa. Jadi wis aja nemen-nemen lah dalam gaya hidup. Jadi jere kae piye antara gaya dan apa kae? Makanya jangan banyak gaya gitu piye. Itu kok lali. Jadi orang hidup itu susah itu bukan karena kebutuhan hidup, tapi banyak gaya hidup akhirnya nyungsep. Jilbab, larang-larangnya jilbab 150, yo tukune sing standar. Ora mewah tapi pantes tinggu. Kelambi ora mewah tapi pantes tinggu. Namanya simplicity, hidup semurah mungkin itu mempraktekkan ilmu formula ini. Jadi aja sampai njajane iku luwih akeh dari yang direncanakan. Nek pengin tuku apa-apa nyesuaikan duit jajanku eneng piro. Nek pengin metu-metu ning ndi jajanku eneng piro, disimpen. Oh, kemampuanku 150.000. Ya wis iki jajan opo ki cah 150.000 cah. Oh, ora kok didelok dompete. Oh, eneng. Eneng, Pak. Eneng. Wis ora eneng to, Pak, nggo butuhan apa neh. Kabeh diarani butuhan akhir. Ada pertanyaan dari sini? Jam berapa Mas? 7:22 berarti hampir 1 jam ya. 8 menit lagi 1 jam kita tutup. Sebelum kita tutup ada pertanyaan dari ini. Sudah ya, sing cek perawan urung rabi dipraktek nih, sugih sampean. Sing wis kadung rabi yo dipraktek nih. Engko bojone dulang. Mas Mawan, ayo rene tak kumpul Mas. Karo Pak Yaya aku dulang ngene lho Mas. Kiko sampean oleh piro to Mas? 75.000. Oh, 75.000 berarti 10%-nya 7.500 Mas. Simpen iki aja ute-ute iki duwe Gusti Allah Mas. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Pokoke Mas uripku, salatku, ibadahku, duitku kabeh ngene Gusti Allah. Iki dhisik penting. Engko masalah tergampang ditata karo pengen. Oke. Sebar iki kebutuhane piro Mas sak wulan? Ya wis iki nggo ki. Wis gak ning kotak dhewe-dhewe. Nek gak ning kotak toples lho. Gak ning njero lemari. Engko nek takoki anake, "Ki apa buk toples wae akeh men?" Kuwi nggo ngiyul. Ora nduk, iki ngono nggo nabung, iki kanggo sedekah. Iki dadi anak kita dari kecil sudah tahu, oh, duwite jajan ning sakmene. Oh, jadi itulah yang disebut dengan huwa aghna wa akna. Allah yang menciptakan kita kaya dan berkecukupan, bukan kemiskinan, tapi berkecukupan kona. Itu dari kami cukup. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.